Карбаджетен көрі программанан тұтылу дуанағыз квартиралақ саңа таз жені саңа жылы көрсі татулығын кейнегер үтік көлге арайдылыр. Татыл ұйғыр сүйіз ағыз квартираны үйс ұсқуланы келдер бетамонтажник кооператив өсі бір жетін жәндеті құсын. Бұ программа қапсы бұтығыларға саңа жылы көрсі өрі үтімәне тос қойды. Үйс ұол ағата Егор Сидоров бүгін квартиратын саңа көрді. Же бір күрдік сылағыттан, ұта қара барыттан, аны манны құслобия олдыр оғыттан кені әркі хейлі тұттуна үйерер. Икі түгінші 9 сылттан батшаға дейлі бұл программа сүнінен 16-та 10 ағыз 10-на сүрбе түйет квартиралағы барыта 11 жеті тұлылан сүз сетті 16 тұлыр қатшылылағы саңа жиға көсті. Бұл дене монтажник тұтты. Алайшы қанен Александр Михайлович, главный дене Лева Шлес Попов. Онтан бұл хүддәуші әртті. Қазды жедері олла, жүдәші қашыр олақ тұтылалды, тұрмен ағар кейбеген жүдәқті барынықты дейінді. Бұл программыды дейін ұйтты қылын қабыдетті аған әдделәміт бітәді біт, 16 қылынан. Оныңтың бұл қылымнағына 10 асылтан қағы бара тәтеті тұрысы барар. Олық тоқтыр квартираларын күліғін тұттан бүгінтен сағылан күхен жейлерін орғуыр олығынан толырын, 2-тіңші 17 сылы толбуд баға саналақ ұруйду көрсіктері. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Константин Корякин, Саха телевидение Тата.